Ei. Hoilang pen ahi ta de o. O Happy! O Happy! O Henu! Happy ti ve to. Ipi ham? Gelmun lampi chu hoilang ta? Jinei nei hisa, Henu Happy nei ti ham? Gelmun lampi chu kahet thei ham? Kan doh nom chu. Lai hun chi le chun thingphung khat um in tin. Aban le jet le ngai kahi le hi jing chu. Aban le in ho mu pan ta ve te chun. O, kipa me nao. Na min kahet thei dia? Kahet kha ta na kilo dan. Ka min Pahjem ahi. O, Paogin nahet lou ong Gelmul a? Ka u hi chu la. Na kihet u ham? Ipi kin a na hung ong nang? E, hijeh a mo, kin khat a kahung hi chu. Hoilai vel ham na in u? Ole kilhon diu tam. Keini na katoh hon nalai di chu. Keini ole hung tange nang na che ta. Hepa. Ipi dan in dalha am? Kanu in achangseh genthei tah a eikhongai na vet jou hinam? Leiset hi chaga genthei tah a kiengbolna mun hi nilou. Kalung alen jong mong poi hepa. Ipi kati dam? Kalungset pen jong chang jou louva kaum. Na vet jou hinam, pa? Pa. Pa. Kanu gentheina kave jou mong poi. Nang anem le chun, ichan gei lom lom in genthei to inge. Pa, kalung neo vale. Aha, sa vale, pa. Boi. Ipi, boi. Ipi dia na chuti na sei ji ham? Nanu kei ipi ti nati ham? Chaga genthei te kinepna Pathen aum ti nahet lou ham? Henu, nei ngaidam o. Tu kalung neo kit taponge henu. Nanu kini ti nam jong kavet jong mong mong ding. Pathen in nanga ding phat khat le nahin gonpi nave ta. Henu. Ka kamchang a kalungset poi kati vangin kalungthim anom thei mong mong e henu. Hin jong kahin nom thei e. Boi. Boi, mihem jouse hi vele chun atamjo lungset toh kicheng lou hi chu. Pathen in nanga dinga aphajo nahin gonpi ding hi chu me. Ipi dinga hin nom lou sei ham? Lha le ahsi banga kavet jing. Kahinkho a napul ipi kadong mong mong ding ham? Nei ngaidam o henu. Lung neo kit tapong henu.